Señor, en este día te pido que me des un corazón agradecido. Enséñame a ver tus bendiciones en las pequeñas cosas de la vida, a no dar nada por sentado y a reconocer tu bondad en todo momento. Que la gratitud sea el idioma de mi alma. En el nombre de Jesús. Amén. Y todo lo que hacéis, sea de palabra o de hecho, hacedlo todo en el nombre del Señor Jesús, dando gracias a Dios Padre por medio de Él. Colosenses 3:17.